Ниислэл хотодо үнгэрхэ түрэлхи хэлэнэй болон уран зохёолой эрхим багша гэһэн мүрысөөндэ хаа хаанаһаа абьяас бэлигтэй багшанар сугларба. Улас хоорондын мүрысөөндэ тэрэ нютаг бүхэнһөө ерэхэдээ, мүнөө эндэмнай манай Буряад Уласай, тэрэнэй гадуур Агын тойрогой багшанар хабаадажа байна гээшэ. Тиигээд яахала тэрэ хэшээлнүүдынь харахада һонирхолтой хэшээлнүүдые хэрэглэжэ байна. Мүнөө һүүлэй үеын тэрэ онол аргануудые хэрэглэжэ, үхибүүдтэ ехэ һонирхолтой хэшээлнүүдые үнгэргэхэ гэжэ оролдоно гээшэ. Хабаадагшад гансашье Буряадай хэдэн буланһаа бэшэ, харин Монголһоо болон Үбэр Байгалай хизаарһаа уран бэлигээрээ, багшын эрхим онол аргануудаар хубаалдахаяа ерээ. Хүүгэдэй зүрхэ сэдьхэлынь хүдэлгэжэ, анхаралынь татажа, ходо анхаралынь баряад, тогтоогоод байха гэжэ оролдоод байгаа һаамнай, үхибүүднай һонирхоод, хэлэеэ үзэхэ дуратай байха гэжэ һананаб. Эжыгээ хэрэгтэй хүндэлхэ, туһалха эжыдээ, гараа эжыдээ болохогүй бодхоохо. Уласай шатадай илагшад байгшандаа Липецк хотодо үнгэрхэ мүрысөөнэй бүхэ Оросой түгэсхэлэй шатада Буряад ороноо дурадхажа, гүрэнэй эрхим багшанарай нэрэ зэргэдэ хүртэхын түлөө тэмсэхэ юм. Туяна Шултун, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.